Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche oborigereria na egetone gie chinsa ikomi chia bono maragoba ching'aki chinde gokwarigania ase egeteseni giaito kia bene gi'Ensoko TV rituko ria Jumatano chitariki emerongo ebere na ebere chi'omotienyi oyo iga okane ase enchera ya bene ayare motwe nari nkwariganetie omorogoba o bono iga. Togochaka ase enchera ya bene, omowaziri bwe chibara ime ye county ya Kisii Timothy Arege, naboigo omo chief officer ase wizara eyio Albert Makiya nigo baraire omoroberio bw'okobwatoka ebiragita ebio biragorwa neserekari ye county ya Kisii gochia ase chiward ao ao erio gochia gochakia emeremo oboikeranu. Gokwana ekero ekio nigo aboririe abarundia koba maiso na gokora gokora emeremo yabo boikeranu ase egekorwa kiarure egekuro kiarure gochia ase bare, mbabwaterania noboibi bw'amabuta anene ekero bare ase emeremo eyio yabo y'okorosia chibara ao ao. Kwanza tujue kwamba you are among the very few who were selected kuja kufanya hii kazi, na kazi ni ngumu kupata. Linda kazi yako, linda kazi yako, usalama wako na vyombo ambavyo umepewa kufanyia kazi, ambayo inaweza kuwa ni tractor, inaweza kuwa ni doza, inaweza kuwa ni nini. Ilinde, hiyo ndio afisi yako. Ilinde vizuri, iweke safi na uitunze. Mnakwenda kufanyia watu wenu kazi. Ina maana kwamba sasa mnawakilisha serikali kufanya kazi, kufanyia wananchi nini? Kazi. Kwa hivyo nenda muwafanyie kazi jinsi ambavyo ungetaka mwenyewe ufanyiwe. Leo tunaanza kazi officially ya kupeleka mashine mpya kufanya barabara zetu kuanzia Bobasi sub county na Bomachoge Borabu. Vile mmejua hizo mashine tulizi launch like a month ago, tuka agree la lazima tufanye some logistics, tuhakikishe kila kitu iko sawa, tujipange as a team ndio tuingie. So leo tunaingia na hii team yote mmeangalia hapa, county engineers na nyinyi operators, tuanze kufanya kazi, kazi rasmi ili wananchi wetu wasikie eh, uzuri ama waonje uzuri wa, wa hizi vyombo tulivyonunua. Eh, vile tuliagree na nyinyi, tulikubaliana na nyinyi, mkienda kwa kuanza kazi leo, kwanza lazima muhakikishe usalama wenu uko sawa. Make sure that these equipments because these hizi hizi machines eh, lazima mzioperate vizuri, msiumie, msikuwe na injuries. Pili, kutakuwa na msisimko huko mali tunaenda, wananchi watakuwa wanakimbia, especially saa hizi shule zimefungwa, mtaona watoto wadogo wakikimbia kwa hizi machines. Lazima make sure usalama wao uko sawa. Nataka kuweka wazi, wizi wa mafuta hatutakubali. Tutakuwa tuna monitor. Ukifungua tanki tu tunaona kutoka ofisini kwamba umefungua tanki, na itabidi tueleze kwa nini ulikuwa unaifungua. So we'll be very very particular na mambo ya mafuta, kwa sababu hatutaki kuharibu mafuta, sababu hiyo ina maana kwamba tutashindwa kutengeneza barabara ambazo tumepanga kutengeneza. Na togosika motwe omwanchi omoigereria, ekero amaarigania agendererete y'omoroberio o ikomi nemo bw'okobekerwa egutwa, aborokigwa bw'etania chilifu inye, abwo bagosomera obomanyi bw'emetandao y'ekerero goetera omoroberio oria bwa Ajiri, oyio orakorekane rituko ria Ichuma eyiki eye ime egetii kia Gusii Stadium, ayio arariganiwe nomogabana bw'ecounty eyio Paul Simba Arati. Nigo bono omoprincipo bw'amaigerio ayio Ishmael Nyakoni ariganirie abanainchi ase omoroberio oyio ase atebire buna omoroberio oyio nigo obakonyire abasae abange korwa ase obotumeki bw'amariogo y'ogotindia naboigo chimbwa chimbe. Ase amarieta nkorokwa Ishmael Nyakoni, nde manager ya Ajiri ase ecounty yaito ya Kisii. Rituko ria rero nokoaregani abanafunzi baito baria basomire amo naintwe korwa phase 24, 25, 26, 27, 28. Up to 29 ng'a ntobwate graduation erabe on Friday 25th ase estadium yaito ya Gusii. Togoakera omogabana oito ng'a mbuya mono ase eng'encho ye support ya abasae aba batari kwenyara banyare koba bagotara esafari eye yaito ya ogosomia amang'ana a digital literacy, amang'ana a mental health, amang'ana a financial literacy, amang'ana a personal branding and marketing, amang'ana a career choices, twabeire togosoma amo nabarabwo korwa last year. This will be our eleventh graduation gese twachagete, boigo ntokore anniversary, gose okwegoki kogochaka eprogram eye ase ecounty yaito ya Kisii ase eria gatato. Boigo ntotware chiward chinde chigocha ase eng'encho ya esherehe eye, buna Monyerero ntobwate abanafunzi basomete, ntobwate korwa Chitago borabu, boigo ntobwate Enjoro, bagocha gosanga ase eng'encho ya graduation eye. Igo tokobaaregani bonsi, boigo nabo bagocha amo nabaibori babo amo nabasani erinde gocha goshiriki, na omogeni oito omonene orache ko grace this occasion noyominto His Excellency the Governor Paul Simba Arati. Eprogram yaito yabeire buna bono togosomia amang'ana a career choice, amang'ana a financial literacy. Twabeire togosomia boigo abasae aba kwemanya. na ngaki ende erinde batigane namariogo amabe y'ogotindia. This program twabeire togo champion omosae komanya na komanya evalue yaye ase esociety. Togoaka mbuya mono ase abasae baria besokia. Ntobwate eorganization togo partner amo nero ekoroku Daraja Mbili Vision Volunteers egosomia amang'ana a female genital mutilation na amang'ana a gender based violence. Boigo babeire bakwegeria abasae aba enchera eyemo yogoyancha Boigo koegeria abana abanyaroka naki barabe bakwerenda amo na amang'ana early pregnancies, gose okonyora kw'abana mapema, erinde betange gose bakore omoroberio omuya bw'okwerenda mbanyora chinda ase chingaki chitagwenereti. Eke ndatebe nkeri ng'a abasae nabange bare isiko igaa, maybe bataranyora information eye. The program nigo ere free ase kera omonto. Registration nigo egendete actually on Monday ngochaka tore a new phase erabe phase third etoko welcome onde bwensi otaranyora ribaga eri ache aregister ase ecentre yaito ya Gusii Stadium boigo baria bakorwa South Mugirango registration echake ase youth office ere iga aria Nyamarambe ase baria bakorwa Bomachoge ntotware registration erabe ofisi ya omo MCA igo onde bwensi ore interested nabo agocha erinde achake konyora amegerio aye akoira engaki ya omotienyi oyomo ne chiwiki isato. Na bono ewizara y'obochenu nigo yarure egekuro kobwatekana nokomentekana kw'amarwaire ao ao, ayio agocha kobwatekana nokomentekana kw'obochie bonene ime y'egati-gati y'emechie emenene. Gokwana korwa ime y'omochie o Nairobi, omoriki omonene bw'ewizara y'obochenu ime ense ya Kenya, omosubati Mary Muthoni, nigo aenekirie buna obochie goetania chitani chilifu emerongo ebere na ebere nigo bogotugutwa kera rituko botabwatie ase bokobekwa. Koreng'ana na Muthoni, ekio negetambo ekero ki'erire okomentekana kw'amarwaire ao ao ime y'ense ya Kenya. To address the urgent issue of sanitation and waste crisis. Kenya today is currently facing a dual crisis. 22,000 tons of unmanaged waste are generated on a daily basis, with only 10% adequately managed. So this is leading to a rising threat of wash-related diseases like cholera, mpox, and other diseases. And the ministry has used this platform to ensure that we bring to the fore and seek support from other agencies, from the private sector, from civil society, because this issue of wash-related diseases, it is not a issue. It is a collective responsibility for the government and equally private sector, the civil society, so that we can ensure that there are no diseases or ailments that are getting our people at the bottom of the pyramid. We are in the middle of March, April, May rains. When the rain falls and the feces are swept off, they will come to our mainstream, the source of our waters, whether it is in taps, whether the water is coming to taps or into a well, they'll come from where it is contaminated most. And that is where we are very, very keen right now about sanitation and water. The Epuka Uchafu Afya Nyumbani campaign definitely clears this. We are dealing with personal hygiene, issues of even washing of hands, as simple as that. During COVID, everybody was crazy about sanitation. Even ladies would carry small sanitizers in our handbags. You go to their handbags today, there's nothing. Even a handkerchief, maybe it is not there. So you sneeze on everybody everywhere. So personal hygiene, which is very, very critical. And this one, it does not require you to have finances. It's your body. You clean your hands, wash your body, give your small children some handkerchief when they are going to school, teach them good manners of sneezing, not sneezing on other kids, but on how to deal with it with an elbow. And the second thing is environmental health. Environmental health, even when you are coming to work today, were you happy with what you saw? So why can't we have companies even owning a street and ensuring that that street is clean on a monthly basis, on a daily basis? That's what we are dealing with. That coming up with one day in a month, the third Saturday of every month, to ensure every Kenyan comes out and cleans their street, cleans their offices, cleans their village, cleans drains the water in the spaces that they are in, and also teaches the members of public on the behavioral change. Don't go dropping plastic bottles. And then when Nairobi floods, you want to blame everybody. Na togosuka motwe omwancho omwereria nigo okong'usana na ogotindi kwaenekibwa ime ya omochie ogusie obotuko bogokiera rero maega ya chimia chia abasae abwo konyora bakonyora amaegerio igoro ya chibesa chiomoroberi onyota kobetererigwa korara ime ya esukuru ya oboroso ya Kisii Primary kobwatikana na ogotakanwa eng'eria yabo na ababisa batenenete omoroberi oywo ase ensemo ya ebunge ya Nyaribari Chache. Abasae abwo nigo bareta okoburukana ogotindi goika botuko gati ase keria ng'a mbaetwe chisiringi gose nigo bae chisiringi chimeto chioka rikare chisiringi eribu eyemo buna bakonyora barierwerwe eira. Number one, kumekuwa tu na issue ya communication all over tangu hii kitu ianze kuanzia mwanzo hadi saa hizi imefikia hapa, hakuna communication ya pesa inakuja. Jana ndio tuliambiwa pesa imechelewa, ati system imeharibika. Tukashangaa ni system gani imeharibika. Leo wanakuja walituambia wanatupatia pesa ya siku mbili zote ambayo ni serikali imetoa pamoja na World Bank wakifund hii kitu ya Nyota, wanatupatia transport, wanatupatia lunch na breakfast ndio tuweze kuattend classes for those days zenye wame schedule to attend hizo hiyo training. Alafu wanafika leo, they are coming with 300 shillings. What's 300 shillings? 300 shillings ni nini? That's what we are asking. Hawataki kutupea pesa, eti wanasema wanapeana 300 na wamepea phase 2 na sisi phase 1 hata hatujawaona kwa klasi yetu wakituambia chochote. Sasa sijui wanataka aje, hebu watupee pesa, tumeacha watoto nyumbani wanateseka. Nani anawapigia saa hii? Nilipigiwa simu nikiwa Nairobi, nikatumia fare nikakuja Kisii. Nikaacha kazi yangu yenye nilikuwa nafanya, nikakuja ku training, alafu wananipea 300 bwana. Hapana bwana. Sasa wakatuambia ngoja kidogo, watu wameenda kulipa kwingine, wanakuja. Tumengoja saa 10 na saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa Naye bono iga nigo abarai baria bakonyamereria serikali ya United Opposition nigo bagenderere komochia oborai bwa omorai bwense William Ruto ase keria ng'a nigo obore oborai obobe gokwana korwa ensemo ya Katutu, ensemo ya ebunge ya Kitui West ime ya ekaunti ya Kitui. Nigo baboria abamenyi b'ensemo eywo kobwata chikura ase obonge eri komwaka isiko yabisia omorai bwense gose obochori obonene bwa omwaka ogocha. Harambee! Kwa hivyo tunasema Kasongo aende one term kwa sababu nyingi sana. Moja ni ile mumeelezewa, masomo yetu ameharibu. Hivi sasa kuna wazazi bado wako na watoto nyumbani, hawajaenda shule, na elimu ya primary ilikuwa imefanywa bure, ya day secondary school ilikuwa imefanywa bure, lakini hivi sasa watoto wazazi hawawezi kupeleka watoto shuleni kwa sababu ya vile Kasongo William Kipchirchir Arap Ruto amefanyia nchi yetu tangu ashike hatamu za uongozi. We are saying Kasongo, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, andoa katutu mwamuka mwadhiba yao kuna kura. Kasongo ni one touch ndio akuwe one term, kwa sababu Kasongo alisema watoto vijana wakiandamana wapigwe risasi mguu. Sasa sisi tumesema tunataka kumpiga risasi moja hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu unakuja, na risasi hii moja ni hiyo kura yako. Hii Kasongo ni mtu ya kuangaishwa na kura. Mimi nimemsukuma pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anasema ati atahamia hapa hapa kwenu, ati hapa ati iko amani eh? Huyu Kasongo aangaishwe asiangaishwe? Asukumwe asisukumwe? Afinywe asifinywe? Tutasaidiana, tutasaidiana. Hapo kwangu ametuma mtu mwingine anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Aliambiwa ati aletee nyinyi maharagwe. Hii maharagwe ya Soprano haivi. Ukikula tumbo naanza kuguruma. Grrrr. Sasa nyinyi Wakamba mtakula hii maharagwe ya Soprano? Eh? Sasa pale tumemsukuma ati anakuja kushindana na mimi, lakini ni mtu bure. Akipewa microphone ati aongee na watu, watu wanaanguka na micheko. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Hiyo Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema Soprano aende kabisa? Tomwegereria omorai bwa ekiama gia DCP nero okabaire omokonyi omorai bwa ense Rigathi Gachagua iga are gocha koba ecomedian togoteba ase omonori bwa egesongo koreng'ana na enchera akoiga abarai ao ime ya ense ya Kenya. Togosika motwe ekiama kia UDA nigo kegochia koirorera obochori bwaye ase ensemo ya mashinani ase chicounty ikomi na isano na isato abo rituko riankio ase ecounty eria ya Kisii amo na eya Migori chire egati ye chicounty echi chigochi koirora obochori obo. Gokwana korwa ase amagacho amanene y'ekiama ekio aiga ime y'omochie o Nairobi, naboigo abarai b'ekiama ekio bakoragwa nomonyakerobo obo omosubati Cecily Mbarire ase bono bakwaneire nonya nigo okong'usana nogotindi koria kogendererete kwenekigwa gati y'ekiama keria kia UDA amo nekeria gia ODM igoro y'omoroberia o zoning. The election will take place in the following 18 counties, Kisii, Siaya, Migori, Bungoma, Makueni, Kisumu, Machakos, Kitui, Isiolo, Marsabit, Taita Taveta, Lamu, Tana River, Kilifi, Kwale, Mombasa, and Turkana, while Kajiado County will conduct elections on Saturday the 25th of April 2026. Registration. Over 450,000 candidates have registered to contest for various 20 positions at the polling centers, ranging from representatives of women, youth, special interest groups, farmers, religious representatives, professionals and MSMEs or traders. Approximately 8 million voters are expected to participate in tomorrow's exercise in over 9,117 polling centers. The party will have onboarded, and other the repeats that will follow, the party will have onboarded 580,000 grassroots leaders across the country. The party continues to pursue its strategy of strengthening the parties in all parts of the country. And it is part of the democratic processes of party building. Build an institution. The institution then produces for us leaders. Leaders then will have the ideas and the wherewithal to ensure that they progress the party ideals and the party manifesto. The matter is now before the leadership of the two parties, and that there are discussions that will be taking place in due course to look at some of those issues. Of course, in any coalition, there's always pre-election agreements that must be reached out, and there is definitely agreement on how the partnership will go all the way to the general election. Now, that is a matter that has not yet been properly prosecuted before the party structures on both sides. And so in the remaining, in the coming days, you're going to see that this conversation is going to take shape and there will be a lot of uh, cross-party Morigereria chiabtoge chidakika 19 igoro ye chinsa ikomi chia bono marogoba buna nkobutorera amang'ana amaya y'egeteseni ekio kiabene gi'ensoko TV marogoba bono korende Thomas Gosike ekiagera eke kero motwe omoroberi bw'ongori amareko nere Edwin Nyang'au mwana mboka nkogochera ore ase enchera ere eyio oboikeranu Thomas keba ng'a Brian Achaka, Kelvin Mogoi amo na Festus Kabendi bonsi nabo barenge mega y'emenyoncho kong'enga chibicha amo namariogi agoikera ase enchera ere y'oboikeranu. Nkogania marogoba omotwererwe erieta yane nkorokwa Daniel Omwaga.